Спортивон фӕзтӕ ис, фӕлӕ сӕ фылдӕр сты сывӕллӕттӕн тӕссаг ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕмтӕ. Не сфӕлдыстадон къорд цалдӕр объекты бабӕрӕг кодта. Сӕ уавӕр хуыздӕртӕй нӕу. Ныййарджытӕ сӕ сабитӕн тӕрсынц. Хъазӕн фӕзтӕм сӕ хӕстӕг нӕ уадзынц. Цы минут ӕрхаудзысты, уый бӕрӕг нӕу, зӕгъгӕ. Фарстайыл бакусынвӕнд кӕнынц федералон ӕмвӕзадыл. Фӕсивӕдӕн спорты архайынмӕ ног гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Хорошее было ограждение, мощное ограждение. Угу. Это, этого ограждения нам бы хватило еще нашим правнукам. Оно бы стояло, если бы даже просто не трогали, угу. просто полотно бы поменяли. Кутузовы номыл уынджы цы спортивон фӕз ис, уый фондз азы размӕ сцалцӕг кодтой. Йӕ уӕлцъар ын раивтой, сарӕзтой йын ног ӕмбонд дӕр, фӕлӕ бирӕйы фаг не сси. Уайтагъд иуырдӕм акъул. Цӕмӕй хъыгдард мачи баййафа, уый тыххӕй йӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг раппӕрстой. Вы сами все видите, площадка, ну, откровенно в убогом состоянии. Дети в принципе не приходят сюда. Легче, по-моему, об соседские ворота мячом побить, чем вот здесь вот играть. Ирыстойнаг уынджы спортивон фӕз дӕр хуыздӕр уавӕры нӕй, хурбон дӕр ӕм ничи цӕуы. Уый диссаг нӕу, алырдыгӕй згӕ ӕмӕ сӕстытӕ у. Ӕмӕ ахӕм спортивон фӕзтӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕ ис. Ӕхсӕнадон кусджытӕ сӕ аив кӕныныл архайынц. Ӕрӕджы Адӕмон фронты активисттӕ сцалцӕг кодтой инӕлар Черняховскийы номыл уынджы спортивон фӕзы ӕмбонд. Мы решили своими силами ее немного укрепить, чтобы она не представляла такую опасность. Хочется сказать, что такие площадки, они очень необходимы, их надо строить, вот, потому что нам нужно правильное подрастающее поколение, которое интересуется спортом и здоровым образом жизни. Вот, и, наверное, нужен здесь системный подход, чтобы эти площадки при строительстве уже состояли на балансе у кого-то, и кто-то уже нес ответственность за этой площадкой и непосредственно следил и приводил их в надлежащий вид. Хӕстӕгдӕр этажы Уӕрӕсейы регионтӕ спортивон фӕзтӕ ӕмӕ залты арӕзтадӕн райсдзысты фараст миллиард сомы. Уый тыххӕй бардзырд бафыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Дыууӕ миллиард ӕмӕ фондзсӕдӕ милуан сомы субъекттӕн рахай кӕндзысты ӕрмӕст ацы аз. Афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕттӕн спортӕй архайынмӕ фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн. Тӕзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.